Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ge·sa gitalgipa video-ona aro iade mamung vlog video ong·ja. Na·san ia video-de na·simangko u·iatani aro ma·siatani chingni Bangladeshni A·chikrangni ia chi dal·ani gimin, mikkani chini gimin maia obosta uarangko. Chingni A·chik a·song Nailtabari, Sherpur, Haluaghat, Chapakani A·chikrang, Dobaurani A·chikrang namen neng·aniko man·enga ia chi dal·ani gimin. Na·simang alamala dike knanaba gnang, na·simangni ia hadamrango ma·sigipa A·chik manderangcha, chingni Bangladesho mejalo minneorangni salgittam dikemona ong·jok, mikkani gimin aroba chi dal·ani gimin A·chikrangni namen neng·ani ong·enga, mitam mitamrangni nokrang gimik be·jok, aro bisongni dongani cha·ani da·ode biap dongjaha, uaraka ong·enga. Uni gimin na·simangna anga uani photo-ko aro video-rangko untisa mesokatna am·enga, jekai na·simang untisa chanchina man·a, A·chikrangni mai obosta ong·enga, na·simang untisa video-rangko aro footage-rangko niangbo. Na·simang nikna man·enga, nok songrang gimik be·jok bisongni, aro na·ching A·chikrangkode help ka·ani aro dakchakani mande dongjaha. আমাদের তো ঘর বাড়ি সব কিছু ভাঙিয়ে নিয়ে গেছে, কি করবো আমরা এখনো নিরুপায়। কোনো কিছু খেতে পারতেছি না আমরা, কালকে থেকে সারাদিন আজ পর্যন্ত আমরা কি করবো নিরুপায়। আমরা হচ্ছি গরিব মানুষ, যে অবস্থা আমাদের, কেউ কিচ্ছুই খাইতে পারে না আমরা আজ পর্যন্ত। Ino ghor bhangse, aro gor ghor bhangse, ona thaka jaga nai, ar ki komo, khawa dawa to kosto. তো খাল পিড়ি খাওয়া নাই, কাপড় চোপড় নাই, আমরার বাড়ি ঘর নাই, আমরা কই থাকি, কই খাই, কিছুই আমরার নাই। গ্রামে আমরা কত খাওয়া দাওয়ার খরচ, কিছু এখন চাল ডাল সম্পূর্ণ, তখন আমাদের এখন খাওয়া দাওয়া নাই। এখন এই যে আমার মুরগা মুরগি আছিল, এগুলো সম্পূর্ণ শেষ। এখন আমরা যে থাকবো কেমনে, যে থাকবো কেমনে, ঘুমাবো, এটাই আমাদের চিন্তা ভাবনা আছে এখন। এখন ঘর বাড়ি সব, একটা ঘরও ভালো না, সব ঘর পড়ে গেছে গা, ভেঙে গেছে গা। আমার অভিলাষ ছিলেন। আপনারা আমগরে সহযোগিতা করবেন কিনা? বাড়িঘর তো ভাঙচুর করে, আমগরে একটু সাহায্য করেন। Na·simang bisongni video-ko nikjok, aro ia video-ko anga Facebook-niko collect ka·a, jekai anga an·tang da·oba angni be·en bimangcha anga re·angna man·kujanga. Aro ia video-rangko nimona namen dukni ong·aha, na·chingni ia dike A·chik manderangni nokrang gimik ia chi dal·ao gimajokha, aro cha·ani, ringani, donganiba da·o bisongni biap dongjaha. Uni gimin da·o chinga Bangladeshni A·chikrang je jedike man·enga bisongko dakchaknani chinga gimikin apsan ong·enga. Aro ia video-ko na·simang Bangladeshni jemangin nienga, aro Indianiba jemangin nienga A·chikrang, na·simangko anga request ka·gen, na·simangba na·simangni je chikin man·a aro je chikin na·simang a·sika dongaha, na·simangni gisikni bisongko dakchakani na·simang dakchakna man·a. Aro Indiani manderang na·simang jemangin dakchakna am·enga, na·simangni gisik am·enga dakchaknani, na·simangba anga iano ge·sa photo na·simangna on·atenga. Ia photo-ko name nibo aro iano je bank account donga, ia bank account-o na·simang Indiani donggiparang dakchakna man·a, na·simangni a·sika ong·ode. Aro ia ino re·bagipa aro na·simangna on·atgipa tangkarang gimikin bisongni gamo nanggen. Mane gimin iano jerang tangka gilenga bisong gimikko anga ma·sia aro anga personally bisongmung angni ma·sia dongaha. Nakode chingni A·chik adarangin iano tangkarangko gilemona bisongna dakchakenga. Uni gimin anga na·simangko mol·molenga, jemangin angni subscriber-rang donga, angni video-rangko nienga, na·simang ka·sapae na·simangba iano dakchakbo aro ia dake na·ching A·chik manderangni ia neng·ani somoirango na·ching A·chikrangnin dongna nanggen aro na·simang chingni Bangladeshni obostako ma·sia. Da·ode mamung sorkar dongjaha help ka·nani aro namen somoi nanggen aro bisongni nok song cha·ani ringanirangko niani gita mande dongja. Na·simang a·sika donggiparang Indiani manderangde ia bank account-o tangkako watatna man·a aro Bangladeshni manderangde iano mobile banking account-rang on·a donga. Uano na·simang je chikinin man·a, na·simang dakchakani gita a·sikarang donga, na·simang iano watatna man·a. Nakode mittila gimikkon aro angni ia video-ko ka·sapae on·tisa share ka·bo, jekai na·chingni A·chik manderang ia video-ko nina man·a aro dakchaknani man·a. Mittila gimikkon.